FM News. Lokal. Idol Lawrence, go ahead. Yes, Idol Bernard, napalaos ti panagyaman. Dagiti tricycle driver nga naglibre nga sakay idi palarong pambansa 2025. May sa kadakwada kati Mr. Gemerson Vidada Orque. May sa tricycle iti syudad Tilawag. Daytoy ket kalpasan apadayawan ida ni Governor Matthew Marcos Manatok. Imbatad na nga may santo iso na may kanti pamadayaw. Gaputa iso na ket may sa kadagiti nang ipaay ti libre a serbisyo kang runaan na kadagiti delegado. Imbatad na nga awan wenno imbatad na nga daman wenno awan iti insentibo wenno pamadayaw ket obraen na latta daytoy gaputa iso ti ikis ti puso ken riknana kunana at tumulong laing ti gagimna ken tapno iti kasta ket may kan tinapintas nga imahe ti Ilocos Norte kang runaan na kadagiti tricycle drivers maipapan kadagiti bisbisita inlawlawag na asaan na papogi daytoy ken saan isuna nga ukon ti pamadayaw no diket di ti panagtulong kadagiti padana at tao. Dayta ti damag manipod iti syudad Tilawag. Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.